Аконференциа алахәылацәа Баграт Шьынқәба аԥсуа литератураҿы еилагала иазкыз ажәахәқәа ирыԥхьеит. Урҭ хаҭа-хаҭала иазааҭгылон рхатә ԥышәала Баграт Шьынқәба ирҿиараҿы ирымаз азгәаҭақәа. Аконференциаҿы иалацәажәон Баграт Уасил-иԥа ирҿиамҭақәа аԥсадгьыл абзиабареи афырхаҵареи шырныԥшуа. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба далацәажәеит Аԥсны жәлар рпоет ихатәы бызшәа арбеиаразы имаз идоуҳатә ԥсҭазаара аҵаулара. Баграт ду ирҿиареи ибаҩхатәреи ҳашьҭнахит, ҳарҽарбеит. Уи иҩымҭақәа рҿы иаарԥшит ҳабызшәа иамоу алшара, абеиара. Иара ихаҭа ԥааимбарҵас, зыжәлар рҿы ахаҳәара зылшо, зҭоурыхтә мыҟәмабарақәа асахьаркыратә ажәала адунеи ажәларқәа идзырдырыз, зҵиара, зԥара иаԥсахаз иакәны дааԥшит. Иара убас Арда Ашәба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, иахьатәи аамҭазы Баграт Шьынқәба ирҿиара ашкол хәыҷқәа агәцаракра ркыртә еиԥш рызнагара шаҭаху, иҷыдоу методикак аҭаны. Ааҵатәи абжьаратә школ арҵаҩы Инна Ачԥҳа лықәгылараҿы дазааҭгылеит Баграт Шьынқәба абызшәа аихаҳаразы иааԥсареи уи илшареи дхәыҷы аахыс иларааӡоз аԥсуареи. Есымшатәи рыбзазара злашьақәгылоу реетикеи раамсҭашәареи ирыдҳәалоу ҵҩа змам ркәамаҵамарақәа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба акомандировка ҳасабла дрылсны мацара еимданы имҵаӡеит. Аханатә дрыларсуп, дрылааӡоуп. Ҳара ҳлитература аҭоурых аҿы, иҟалап дыҟамзар даҽаӡәы, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иеиԥш ажәа аԥсы ҭазҵаз, израӡаз. Апедагогикатә конференциа мҩаԥысуан Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәт Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Баҭал Аиба, Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа, Аԥсны ақыҭақәеи араионқәеи рышколқәа рырҵаҩцәа. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.